Hay relatos que son fantásticos. Hay otros que nos dejan pensando. Algunos nos hacen viajar a otros lugares y tiempos. Pero hay microcuentos que te van a encantar. Llega una nueva temporada de Cuentos para Soñar, un podcast original de Radio Trend Topic. Vamos a compartir un episodio de Cuentos para Soñar. En este caso vamos a hablar de barcos y trenes. El viento soplaba fresco en el soleado día señalado. Los vestidos se movían y los pañuelos flotaban entre los dedos. Allí estaban, se las reconocía por las voces. Se mezclaban en abrazos, las palabras se confundían en el murmullo y detrás de las amplias sonrisas de sus bocas, rojas como la sangre, las gargantas tragaban saliva y los ojos soltaban lágrimas. Las campanas, los silbatos, las sirenas, marcaron el momento y el silencio las cubrió de repente. Se apretaban las unas a las otras, se tomaban las caras con las manos y las promesas surgían incansables de las que se van y de las que se quedan esperando noticias, que les digan que no ha sido en vano tanto esfuerzo ni tanta pena de la despedida. El barco despegaba lentamente. Dejaba el muelle con miles de manos que se hacían a la baranda para seguir sintiendo el calor de otras manos que quedaban vacías y se alejaban como el sol que en el mar ya se ponía. Clotilde Piñeiro sostuvo su sombrero y dio la vuelta. Nada quedaba de su tierra. Todo era agua, incertidumbre y soledad y un enorme miedo a lo desconocido que solo se mitigaba por la ilusión de otra vida mejor, allá en América. El viaje era largo, como su esperanza. Era tan joven. Miró el atadillo de sus cosas y pensó que tal vez era mejor estar liviana de equipaje. De él extrajo la foto de su madre que besó con ternura. «Será, madre, como lo soñaste». Y se quedó dormida, recordando y llorando abrazada a la foto y a su sueño. Cuando el barco arribó, nadie las esperaba. Solas, anudaron sus sueños con los delantales de la faena diaria. Sus manos se agrietaron y sus cinturas se ensanchaban, dando los hijos a otra tierra que la suya. Y esto las hizo ver el porvenir desde otros ojos que los suyos. Y entonces, ya la lucha diaria fue por ello. Y Clotilde, que apenas escribía y leía, mandó una carta un día diciendo que volvía, con una niña en brazos y otra en su vientre que crecía. Volvió para nunca volver. Regresó y allí se quedó dormida. No vio la guerra, ni la hambruna, ni la orfandad de su hija que crecía desafiando la vida. Ya pasados los años, otra mujer a América vendría. Era la hija aquella de Clotilde, se llamaba Lucía. Llegó un día gris, recordando el mar que había dejado, lloró ante el río León que la recibía. Su soledad dolía hasta los huesos, pero soñaba formar una familia. «Esta es mi tierra, aquí echaré raíces», pensaba mientras trajinaba las calles aún desconocidas. Llegó el trabajo de una fábrica. Llegó el amor que como a tantas le dejó 2 hijos y muchas más heridas, y se fue casi sin darse cuenta pronto, muy pronto de esta vida. Su vida breve, tan común, como otras tantas ignoradas y desconocidas, se pierde en el anonimato de la historia habitual de las descalzas, las desposeídas, las ocultas tejedoras de la trama cotidiana por la que hicieron tanto sin recibir apenas nada. No hay un nombre, un capítulo ni un título que las guarde del silencio de la historia. ¿Fueron felices? ¿Fueron valoradas? ¿Realizaron alguno de sus sueños? Mujeres de trabajo, mal pagadas, inmigrantes soñadoras, fabriqueras, sirvientas que los jueves soñaban en los brazos de ese amor que en el baile nacía. Y esa Lucía tuvo una hija entonces, nieta de aquella Clotilde que en su tierra descansaba lejana y solitaria. Y también la hija de Lucía se fue un día.
Se fue detrás de un sueño, como su abuela, como su madre le enseñó en la vida. El viento hacía bailar aquella tarde las hojas en los árboles y el sol se colaba por la ventanilla. La campana, el silbato, el andén, el tren, la estación en aquel día se llevaba otra vez a otra mujer por la senda de los sueños de otra vida. Esta vez ella imaginaba un título universitario, el sueño de su madre que decía: nunca dejes de soñar, mira a lo lejos, se puede, corre detrás de tu utopía. Lucía recorre el andén mientras se despedían. Agitaba una mano y sonreía. La nieta de Clotilde, la hija de Lucía, cumpliría su destino que decía: no aceptes que te impongan, no dejes de ser mujer ni un solo día, pelea por nosotras y por las otras, y haz tuya la tierra que te abriga.